Shema sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf ac yn iach. Diolch yn fawr am eich ymuno â mi yn y fideo hwn. Fel arfer, ar mynd i parhau gyda'r datblygiad o'r wefan app, GemStoriAp, oddi wrth y fideo olaf. Ond, yn gyntaf, cyn wneud unrhyw beth, ar mynd i wneud ychydig o waith ti, neu cadw ti, neu dacluso o gwmpas y rhestr o bethau i'w wneud. Yn gyntaf ar y brig, mae'n dweud ar y dudalen cam3 i ail-fformatio y ffeil llanlwythwyd fel dudalen HTML. Wel, dwi'n credu mae'r hyn wedi ei gwblhawyd os ydyn nar yn mynd i'r dudalen cam3 a wedyn i clicio ar y botwm llawrythol. A dyna'r ffeil llawrythwyd ac wedyn os rydyn nawr yn clicio arno fe. A dyma'r dudalen HTML sydd yn arddangos. Felly dwi'n mynd yn ôl i'r rhestr a newid y stwnt i dyddiad heddiw, sef 22.05.24, y 4 o mis Mai 2022. Ac wedyn, ynglŷn at y dodiadau amdano fe, dwi'n meddwl y gallwn ni ei symud i'r ardran ar gyfer y cyflawyd fel hyn. Ac wedyn i bastio mewn dan yr trodigaeth 1.dim.1a fel hyn. Nawr, rydyn ni'n gallu cymryd yr gyfle i adolygu y bethau i wneud. Yn gyntaf, mae'r dodiad ar y llinell 4, sef dudalen cam3, botwm aldechrau yn anweledwy hyd at defnyddiwr yn clicio ar y botwm llawrythol. Wedyn ar y llinell 5, ar dudalen cam3, botwm ar gyfer diddymio i aldechrau cylchdro cyfredol. Ac wedyn ar y llinell 7, sef oddi wrth eg a data i dynnu mas terfynadau cyffredinol a rhai ffurfwyd yn hunanweithredol yn llyfr benyddol, ac rydyn wedi eisoes gwneud rhain ohonynt. Ond nawr, mae'r gyda ni yr atodiad i dynnu mas y geiriau sydd benthycwyd oddi wrth yr Saesnig, sydd yn uniongyrchol yr un gair fel y Saesnig, enghraifft fel y gair act a act, achos os ydy'r gair yn Gymraeg yn union yr un gair fel yn Saesnig, does dim angen, dwi'n meddwl, i treulio amser i dysgu fe, yn enwedig pan mae'r dros 30,000 o eiriau i dysgu. Ac wedyn, mae'r ail adodiad sydd yn dweud angen i archwilio. Felly, mae'r hyn yn ystyru mae angen i treulio ychydig o amser gyda'r data oddi wrth yr geiriau.txt i archwilio y geiriau sydd yn uniongyrchol yr un gair fel y Saesnig, ac wedyn i tynnu mas y geiriau hyn oddi wrth y rhestr o eiriau i dysgu yn yr app hwn. Ac dwi'n meddwl fydda hyn yn arbed amser yn y chwilbrydydaeth o gynyddu medrusrwydd yn y gerfer. Ac wedyn, ar y llinell 8, mae'r gyda ni yr dodiad i gwellau, defnyddiadwrwydd a chwilota yn bob man. Ac dwi'n meddwl mae'r dodiad hyn yn digon anelwig, neu ambendant, neu amwys, neu aneglwg, neu ddiafal, neu nifwlaidd, neu nofreol, i gadw hyn ar y ochr ac i gamu i'r dodiad nesaf, achos ar y foment does dim gwelliant neu newid bendant dwi'n yn gallu meddwl amdano fe ar gyfer y dodiad hyn, ond mae'n wastad yn eithriadol yn defnyddiol i adolygu yr yrfyniad parhaol hyn. Wedyn ar y llinell 10, mae'n dweud i defnyddio yr allwedd air yn yr iaith JavaScript i ganiatau neu adael, ac hefyd yr awyrth air parhaol neu gwastadol yn le o'r awyrth air amrywolyn, ac mae'r allwedd eiriau hyn, sef let ac const, achwengolion i'r iaith JavaScript yn diweddar, yn enwedig yn y flwyddyn 2015 yn y trafodaeth o'r iaith JavaScript sydd yn galw
AS6 ar yr amser hynny, sef 7 blynedd yn ôl, nid oedd pwrporiwr wedi ei uwchraddwyd i'r traedigaeth AS6. Felly, os fyddwn ni i defnyddio yr arwythweriau newydd hyn ar yr amser hon, fyddai hyn yn achosi trafethion yn y porwyr hen. Felly, oherwydd y rheswm yma, ac hefyd oherwydd dwi'n yn datblygu meddylwedd ar yr llwyfan gwahanol gyda'r porwyr sydd yn symlach na'r porwyr prifffryddion fel Chrome a Firefox. Cydwais i oddi wrth defnyddio yr arwythweriau newydd hyn hyd at nawr, ond nawr dwi'n meddwl yn y flwyddyn 2022 mae'r arwythweriau hyn gydnabyddwyd yn y mwyafrif o'r porwyr, ac felly efallai mae'n hen amser dwi'n yn ei defnyddio oherwydd maen nhw'n yn cynyddu neu gwellau yr effeithlonrwydd o'r rhaglen. Hefyd ar y llinell 11, mae angen i amwallu safle cyrchor i gyntaf flychau yn cam 2 a cam 3, ac wedyn ar y llinell 12 i gyfieithu enw mis y tudalen cam 3, ac wedyn ar y llinellau 13 ac 14 amrywolion ar gyfer y traedigaeth ac hefyd ar gyfer y dyddiad y diweddariad olaf. Ac wedyn ar y gwelod o'r rhestra, ddim wedi cadw y doddiad neu newid hebiwyd hyn ar y llinell 16, sef ar gyfer y geriau ar y cam 1, y rhai sydd yn anwybodus i glicio arnynt yn ytrach na'r yn y sefyllfa cyfredol i glicio ar y geriau gwybodus ar gyfer y rheswm os ydyn yn unrhyw pwynt yn y dyfodol yn adloni neu cyfanheddu neu diddanu neu ddifyru neu digrifo neu sirio neu amddiddanu neu ymloni yn meddwl o newid oddi wrth yr sefyllfa cyfredol neu presennol i atgoffa eu hunain, mae'r sefyllfa cyfredol yn haws i cadw fel y mae. Felly wedi adolygu y bethau i'w wneud i gyd, dwi'n meddwl yr un sydd y mwyaf pwysicaf yw yr un ar y llinell 7, achos mae'r gwedill yn unig yn dacluso o gwmpas y swyddogaeth sydd eisoes wedi ei adeiladwyd, ond cyn dechrau ar unrhyw gêm, yn gyntaf mae angen i dynnu mas y geriau sydd yr un geriau fel y Saesneg. Ond ar gyfer hyn mae angen i treulio ychydig o amser yn ei archwilio. Felly mae angen i datblygu meddylwedd arbennig ar gyfer yr amcan hwn. Felly, ar yr cymell gorchymyn, dwi'n mynd i mewnbynnu y gorchymyn i greu peglech neu gyfeiriadur fel hyn, sef MKDER, ac wedyn gwagle, ac wedyn yr enw o'r pregell neu'r gyfeiriadur newydd, sef achwiliad, ac wedyn pwyso ar y botwm dodi. Ac wedyn dwi'n mynd i alysgrifio y destun geriau.txt oddi wrth yr pregell uchod i mewn i'r pregell gyfredol fel hyn. XP gwagle dot ar gyfer yr pregell uchod, ac wedyn y blaen slais, ac wedyn yr enw o'r ffeil, sef geriau.txt, ac wedyn gwagle, ac wedyn dot fel hyn. Ond yn gyntaf gen hynny, fy'n angen i symud i mewn i'r pregell newydd fel hyn. Ac unwaith eto yr un gorchymyn fel o'r blaen, ac wedyn i pwysio ar y botwm dodiad fel hyn. Nawr, os ydym ni'n yn rhestru y gymwysiad, dyna'r y ffeil geriau.txt, nawr mae angen i greu y cod PHP, ond cyn hynny, os ydym ni gallu gweld y gymwysiad o'r ffeil
trwy defnyddio y gorchymyn VI fel hyn. A dyna'r ffurfiadaeth o'r ffel, sef y 3 colofn o data, ac ar gyfer yr prawfholiad ai ydy yr gair Cymraeg yr un beth fel yr gair Saesnig, mae angen i ni i gymharu y colofn 1 gyda'r y colofn 3. A dyna'r swyddogaeth o'r ffel hyn sydd yn galw archwiliad.php, ac fel arfer mae angen i mewnbynnu yr peniad ar gyfer PHP, sef yr agor ongl cromfach, ac wedyn yr gofynod, ac wedyn PHP, ac mae'n angen i cael yr adran ar gyfer y codtaddiad gyda'r gofynod ac wedyn yr cael ongl cromfach fel hyn. Nawr, yn y doleniad ar gyfer pob un, dwi'n yn cyrchu pob un llinell oddi wrth yr ffeil trwy yn gyntaf yn defnyddio y ffwythiant ffeil cyrchu cymwysiad i gyrchu y cymwysiad o'r ffeil geiriau.txt, ac wedyn dwi'n yn rhodi yr alsbaniad i mewn i'r ffwythiant ffrydriad i gwahanu pob un llinell ar yr arwyddnod o/n neu'r arwyddnod llinell newydd, ac wedyn i dolenni am bob un o llinell allbennwyd gyda'r ffwythiant hyn fel hyn. Ac wedyn, yn y doleniad ar gyfer pob un llinell neu doleniad, dwi'n yn mewnbynnu yr llinell i mewn i'r amwylyn $LSTR, ac wedyn dwi'n yn defnyddio y ffwythiant trasio neu cwtogi i cwtogi yr gwagle o gwmpas yr data i mewn yn yr amwylyn, sef ar y blaen ac ar ôl o'r data yn yr amwylyn, ac wedyn dwi'n yn hollti yr 3 colofn ar yr arwyddnod /t neu yr arwyddnod tab i mewn i'r amwylyn newydd $RTMP1A, sydd hefyd yr amwylyn dulliad, ac nawr dwi'n yn gallu gwneud y prawfholiad ar gyfer yr unweddiad o'r geiriau Cymraeg a'r Saesnig fel hyn. Nawr mae'r codtaddiad yn dweud os ydy'r colofn gyntaf a'r colofn trydydd yr unwedd i alsbynnu trwy'r adlais y llinell cyfredol. Ac nawr ar yr cymell gorchymyn, os ydyn ni'n nawr yn rhedeg yr ffeil PHP yma, beth sy'n digwydd? Wel, cawn ni'n gweld. Dwi'n wedi anghofio y cael crwn cromfach ar gyfer y ffwythiant ffrydriad fel yma, ac unwaith eto. Mae'r neges gwell yn dweud os nid ydy'r colofn ar gyfer atredol wedi ei diffinwyd, felly os ydyn edrych ar yr codtaddiad ar llinell 5, mae'r hyn yn anghywir i dechrau achos ar gyfer y trydydd colofn, sef y colofn ar gyfer y geiriau Saesnig, mae angen y gwerth arno fe i fod yn 2, fel hyn, ac hefyd i rhwystro neu llyddio neu gwarhardd neu rhaglyddio neu atal neu hadel y neges gwell hwn yn arddangos mae angen i osod rhyw fath o prawfholiad i achosi yr amresymeg i dechrau gyda'r doleniad os nag ydy y colofn yn bodoli fel hyn. Na, ar y llinell 5 mae'n dweud os ydy'r cyntaf neu ail colofn yn wag i barhau gyda'r doleniad nesaf. Felly os ydyn nawr yn alredig yr rhaglen, a dyna'r geiriau yn Cymraeg sydd yr unwedd fel y geiriau yn Saesnig. Mae rhai ohonynt, ond ddim yn llawer. Felly i dynnu mas mwy o eriau oddi wrth y rhestra, rydyn ni'n gallu gosodi i mewn yn y prawfholiad amodau ychwanegol fel hyn. Nawr, mae'r swyddogaeth o'r ffeil yma yn ychydig yn fwy wyddonol gyda'r amrywiolion ar gyfer yr cyfrifiadau yn gyntaf fan yma y $L count ar gyfer pob un llinell, ac wedyn y $L darcan fywyd
ar gyfer pob un achos o'r gair Cymraeg, yr un fel yr gair Saesneg, ac wedyn y doler L darganfywyd 1 ar gyfer pob un gair Cymraeg sydd gyda fe yn fwy nag 5 arnod gyda'r y cyntaf 3/4 o'r gair yr un peth fel yr Saesneg, ac dwi'n yn allbynnu yr achosion hyn ar gyfer yr unweddiaeth o'r geriau gyda'r blaendodiad 1 ac wedyn 3 tanlinellu, ac hefyd ar gyfer yr unweddiaeth o'r blaen rhanbarth 3/4 gyda'r blaendodiad 2 ac wedyn y 3 tanlinell. Ac wedyn dwi'n yn allbynnu y gyfamswm yn gyntaf o'r geriau sydd yr unwedd, ac wedyn yn isod y gyfamswm o geriau gyda'r blaen rhanbarth 3/4 yr unwedd hefyd. Nawr, os ydyn ni'n yn rhedeg y rhaglen fel hyn, a dyna'r allbynniad oddi wrth dros 30,000 o eriau, mae'r 144 gair Cymraeg yr un fel y gair Saesneg, ac mae'r 226 o eri Cymraeg gyda'r blaen rhanbarth yr un fel yn y blaen rhanbarth yn y Saesneg. Nawr, dwi'n meddwl ffordd symlaf o fewn sefydlu y swyddogaeth i mewn yn yr adnodd data i tynnu mas y geriau hyn, sef yr gyfamswm o'r 144 ar 226 oddi wrth yr adnodd data, oddi wrth yr egad data, yw yn syml i creu rhestr o eriau Cymraeg ac i tynnu mas unrhyw gair yn yr rhestr hwn oddi wrth yr adnodd data. Nawr, ar gyfer hyn, dwi'n wedi creu yr amrywon newydd, sef doler L rhestr, i gynnal y rhestr o eriau i tynnu mas, ac wedyn, os ydy'r gair yn Gymraeg ar un fel y gair Saesneg, i ychwanegu i mewn i'r rhestr hwn ar y llinell 13, ac hefyd, os ydy'r blaen rhanbarth 3/4 o'r gair Gymraeg ar un fel y blaen rhanbarth o'r gair Saesneg, hefyd ar y llinell 21, i gyda-dodi y gair Cymraeg i mewn i'r anwolyn hyn yn defnyddio yr arnod gwagle fel yr gwahanwr. Ac wedyn ar llinell 28 i allbynnu y data yn yr amwolyn hyn i mewn i'r ffail yn yr pregell neu cyfeiriadur cyfredol rhestr1.txt. Nawr, os ydyn ni'n yn ailredig y rhaglen fel hyn, a dyna'r ffail newydd, a dyna'r geriau yno fe. Ac wedyn, os ydyn mynd yn ôl i'r ffeil codtarddiad PHP, index.php, dyma'r ffwythiant ar llinell 206 sydd yn galw creu data, sydd yn creu yr adnod data egad data, ac wedyn ar y llinellau 251 i 254, dyma'r llinellau lle ydyn ni'n yn tynnu mas y geri oddi wrth yr adnod data hyn, fel enghraifft y berfau sydd ddim yn berf enwau, neu ddim yn anfeidrol, neu anderfynol, neu didafryn, ac hefyd y geriau sydd yn cynnwys yr arnod cochnod neu sychnod, ac hefyd yr geriau neu ymydrosion sydd yn cynnwys yr arnod gwagle, ac hefyd y geriau sydd yn llai na'r 4 arnod yn hyd. Nawr, fe allwn ni'n ychwanegu prawfholiad ychwanegol i prawfholi ar gyfer os ydy'r gair yn bodoli yn y rhestr, os ydy, i dynnu mas fel hyn. Nawr, mae'r prawfholiad newydd ar llinell 255 yn dweud os ydy'r gair gyda patrwm y gair gyda'r arnod gwagle ar y 2 ochr yn cydgymaru gyda'r rhestr o'r eriau Saesnegaidd i barhau i'r dechreuad o'r dolyniad nesaf. A dyma'r rhestr o eriau Saesnegaidd. Nawr, yn gyntaf, mae angen i paratoi y data hyn trwy'r tynnu mas yr arnodiau sydd ddim yn lythyren fel yr acen grom fel hyn.
Nawr, fe allwn ni'n alsgrifio y holl data ac wedyn I bastio mewn i'r amywolyn yn y cortadiad PHP $L rhestra Saesnigaidd fel hyn. Yn gyntaf, dwi'n wedi creu yr amywolyn tu allan o'r dolyniad ac os rydyn ni'n yn unig angen I rhodi y data I mewn yno fe yr un tro. Ac wedyn dwi'n mynd I alsgrifio y data yn y ffail trwy bwyso ar y botymau, rheoli gyda'r A, ac wedyn rheoli gyda'r ec I alsgrifio, ac wedyn yn ôl yn yr ffail, achos dwi'n yn defnyddio y golygydd VI, fi'n angen I symud y cyrchwr I mewn i'r dwbl dyfnodau fel hyn, ac wedyn fi'n angen I pwyso ar y botwm dianc I dod I mewn i'r fodd gyrchymyn, ac wedyn fi'n angen I pwyso ar y botwm A ar gyfer atodi, ac wedyn fi'n angen I declictio fel hyn. A dyna ni, roedd hynny yn angen ychydig o eiliadau. A dyma'r dechreuad o'r datganiad, trosiediad, neu trawsgriffiad, neu rhoddiad, neu aseiniad. Ac nawr yn y fodd gorchymyn yn yr golygydd VI, os dwi'n pwyso ar y botwm dianc yn yr fodd gorchymyn, ac wedyn I pwyso ar yr awyrnod $, a dyna'r terfyniad o'r datganiad. Nawr mae angen I ailgenedlaethu yr adnodd data. Fel o'r blaen, mae angen I alenwi yr ffeil eg.data.php fel hyn, ac wedyn ar y poriwr mae angen I forchlwio i'r prif dudalen fel hyn. Nawr, os rydyn yn goffa eu hunain, roedd yr ffeil eg.data yn uniongyrchol o'r blaen yn ffeil data yn unig yn ffwlbri ar gyfer y chwilota ac hefyd ar gyfer yr datblygiad, ond ynglyn at yr traedigaeth cyn hynny, sef oedd wrth yr 30 o mis Fai, roedd hynny y ffeil data go iawn, ac nawr mae gyda ni ffeil data go iawn arall yn newydd wedi ei ailgenedlaethu gyda'r maint o 987 kilobait sydd yn llai na'r eg.data.php go iawn olaf gyda'r maint o 996 kilobait. Ac wedyn I wirio y fod y tynnu mas o'r gerau Saesnegaidd wedi gweithio, rydyn ni'n gallu agor yr ffail eg.data.php mewn VI fel hyn. Nawr, yn ytrach na dros 30,000 o eriau yn y rhestra, mae'r hynny wedi lleihau I dros 28,000, ac os rydyn nawr yn archwilio ar gyfer yr geriau fel enghraifft sector, nid yw hyn yn bodoli yn y ffail hwn yn y Gymraeg, ac hefyd os rydyn ni nawr yn chwilio ar gyfer y gair primas, nid yw hyn yn bodoli eto yn y ffail hwn. Wedyn, os ydym mynd yn ôl I aildechrau yr GemStoriAp, ac wedyn clicio ar y botwm I ailsodi yr holl gem fel hyn, nawr fe allwn ni'n dechrau y GemStoriAp gyda'r geriau yn ychydig yn fwy Cymreigtod. A dyna ni ar gyfer nawr, ond fel arfer mae'n pwysig I gefnu I fyny neu arbed ar gefn. Ar achlysur hyn, dwi'n mynd I alsgrifio pob un ffeil yn y pregell, ac hefyd yr pregell archwiliad fel hyn. Ac wedyn, I pwyso I lawr y botwm rheoli gyda'r botwm ec I alsgrifio, ac wedyn y botwm angen gyda'r botwm D I forglilio i'r
allanol ffôn gof sydd ar y gyrrwr D fel hyn, ac wedyn yr botwm rheoli gyda'r botwm V i bastio mewn fel hyn. A dyna ni. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio a ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darllen yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach a hwyl.